নিৰ্বাচনত জয়ী হৈ সংবাদমেল পূব কাৰ্বি আংলং বিজেপিৰ সভাপতি জনাই আন্তৰিক অভিনন্দন আৰু কৃতজ্ঞতা জিলাবাসীৰ ৰাইজক। ডিফুস্থিত দলীয় কাৰ্যালয়ত এএছডিচিৰ সংবাদমেল, পাৰ্বত্য জিলাৰ চাৰি সমষ্টিৰ ভোটাৰ ৰাইজক শলাগ জ্ঞাপন। নমস্কাৰ, ষ্টুডিঅ'ত মই পাৰজ্যোতি শৰ্মা। এতিয়া পাইছোঁ প্ৰথমটো অসমীয়া প্ৰাইম টাইম বাতৰিলৈ। অৱশেষত বিজেপিৰ দলে মাৰিলে বিজয়ৰ শেষ হাঁহি। আগৰবাৰৰ দৰে জিলাখনৰ চাৰিখন আসনতে জয়লাভ বিজেপিৰ। নিৰ্বাচনত জয়ী হৈ পূব কাৰ্বি আংলঙৰ বিজেপিৰ সভাপতি ধনসিং তেৰণে দিয়ে এখনি সংবাদমেল। সোমবাৰে দলীয় কাৰ্যালয়ত আয়োজিত সংবাদমেলৰ জৰিয়তে পূব কাৰ্বি আংলং জিলাৰ বিজেপিৰ সভাপতি ধনসিং তেৰণে সমূহ জিলাবাসীৰ ৰাইজক ধন্যবাদ, কৃতজ্ঞতা প্ৰকাশ কৰে বিজেপিক জয়ী কৰি তোলাৰ বাবে। সভাপতিগৰাকীয়ে সংবাদমেলত মতামত ব্যক্ত কৰি কয় যে বিজেপি দলে ৰাজ্যত চৰকাৰ গঠন কৰা দিনৰে পৰা সমগ্ৰ ৰাজ্যৰ লগতে কাৰ্বি আংলং জিলাতো যথেষ্ট উন্নয়ন আনিছে। আগলৈকো জিলাখনৰ অধিক উন্নয়নৰ বাবে চৰকাৰে অধিক কাম কৰি যাব। Karbi Anglong mate Karbi Anglong seat di sitame Bharatiya Janata Party pensi longphli tahai-iklo. Karbi Anglong arat atum chepaduk pen ajoine, party atum chepaduk pen ajoine si rat atum aphan, party karyakarta atum aphan kadokave aphan kaningje pen mai ko-i choro-iklo. Si Karbi Anglong BJP a-government vangdet pen keklem kedam, BJP atum keklem kedam kemesen ajoine rat atum theklonglo. Si ason ason scheme BJP a-government vangdet pen Karbi Anglong along ta kedengponlo. Laso athaksi Karbi Anglong along kedung a-scheme Four Way Line sitame vang. Laso athaksi Diphu Medical College sitame non class dengponlo, class dengponlo. Laso athaksi Diphu town along ajo ta anerlo nangnak. Laso atur dolo. Lapen anparta Karbi Anglong along keduk ke arat atum Orunodoi Plus pen chenglok, Ayushman Bharat Card pen chenglok, Orunodoi scheme pen chenglok, ason ason scheme penan rat atum, keduk kelak rat atum longpon. Lapen anparta Karbi Anglong atum kevangji arni BJP atum aphan, le Bharatiya Janata Party aphan aning kachethe do. Je chu kedamtang corona virus ahut ahut sitame Bharatiya Janata Party lapen sorkar dodepin pen itum Prime Minister Narendra Modi, ilitum National a-President JP Nadda, ilitum dak Assam amontri Himanta Biswa Sarma, ilitum a-Chief Minister Sarbananda Sonowal, lapen itum State a-President Ranjit Kumar Das, ilitum Karbi Anglong CEM Tuliram Ronghang pen chenglok, MP Horen Sing Bey, Karbi Anglong Autonomous Council, lapen Karbi Anglong Bharatiya Janata Party karyakarta atum dode sangse pin pen corona virus ahut ahut sitame mask sanitizer keronpon padolo. Sang haihui sitame ronpon padolo, sang uti dani pen chenglok. Si rat atum isi aning kachethe kenalo, je Bharatiya Janata Party ke rat kesung boi ahut sitame sangse pin pen, amethang ahut aphan pere pin pen, rat aphan alert, aphan awareness donai pu Bharatiya Janata Party pen sitame mask sanitizer keronpon dolo. আৰু কয়, প্ৰধানমন্ত্ৰী নৰেন্দ্ৰ মোদী, গৃহমন্ত্ৰী অমিত শ্বাহ, মুখ্যমন্ত্ৰী সৰ্বানন্দ সোণোৱাল, মন্ত্ৰী ডক্টৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মাকে ধৰি কাৰ্বি স্বায়ত্ত পৰিষদৰ CEM Tuliram Ronghang প্ৰমুখ্য তেখেতৰ সহযোগী কাৰ্যবাহী সদস্যসকলৰ ভাল কাম-কাজৰ বাবে জিলাবাসীৰ ৰাইজে দলক পুনৰবাৰ বিজয় দিলে। আগন্তুক কাৰ্বি আংলং স্বায়ত্ত পৰিষদৰ নিৰ্বাচনতো এইদৰে সমূহ ভোটাৰ ৰাইজে বিজেপিক জয়ী কৰি তুলিবলৈ আহ্বান কৰে সংবাদ মেলত। ষ্টেফান টেনৰ ৰিপৰ্ট, কাট নিউজ। কাৰ্বি আংলং জিলাৰ একমাত্ৰ আঞ্চলিক ৰাজনৈতিক দল ASDC-এ এইবাৰ বিধানসভা নিৰ্বাচনতো পুনৰবাৰ পৰাজয় মুখ দেখিলেও পাহৰি যোৱা নাই দলটোৰ সমৰ্থনত ভোটদান কৰা ভোটাৰ ৰাইজক। দলীয় কাৰ্যালয়ত সোমবাৰে আয়োজিত এখনি সংবাদমেল যোগে দলটোৰ সপক্ষে ভোটদান কৰা সমূহ ভোটাৰ ৰাইজক জ্ঞাপন কৰে আন্তৰিক শলাগ আৰু কৃতজ্ঞতা। বিধানসভা নিৰ্বাচনত তৃতীয় সংখ্যাগৰিষ্ঠ দল হিচাপে পৰিগণিত আঞ্চলিক দল ASDC-এ নিৰ্বাচনৰ ফলাফল ওলোৱাৰ পিছতে আজি দলীয় কাৰ্যালয়ত সংবাদমেল আয়োজন কৰে। ৰাইজৰ বিচাৰ শিৰোধাৰ্য বুলি হাৰ মানিলেও দলক ভালপোৱা তথা সমৰ্থন দিয়া ভোটাৰ ৰাইজক দলে আন্তৰিক শলাগ আৰু কৃতজ্ঞতা যাচে। সংবাদ মেলত আৰু কয় যে বিধানসভা নিৰ্বাচনৰ ফলাফলে আগন্তুক কাৰ্বি আংলং স্বায়ত্ত পৰিষদৰ নিৰ্বাচনত কোনো ক্ষতি সাধন নকৰে। La five dun pensi 30 department vanglo, non pan crore tangka nangle, thousand crore tangka nanglelo. La klem thekthe dak ke ilitum angbong chipumelo. Sita the last 20 years, the last 20 years abangke Karbi Anglong alamthe, autonomous state alamthe, Karbi atum akangchir alamthe, Congress and BJP autonomous state alamthe puthaksi single word ta klandamdedetlo, lake ningduk parlo. Si non kehaitang MLA, BJP MLA atum Hemprek alamthe assembly floor lo ponji ma ponpe ma, lasi alanglitum aphan chiningrilo. Ponpe pu chini sitame chiningridun le thotlo, je laso alamthe prapjin pen solution piponji aphansi nelitum ahin pen ke chiningriponlo. Lalo. Athema lake long standing parliament commitment, constitutional commitment la ilitum chini pamikal. Laso alamthe aputhak non alangtum klem ponthu lang ma klem pon. লগতে আৰু কয় যে স্বায়ত্তশাসিত ৰাজ্যৰ দাবী কাৰ্যকৰীৰ বাবে যি সংগ্ৰাম দলে তাক আগলৈ অব্যাহত ৰাখিব। উল্লেখ্য, আজিৰ এই সংবাদমেলত দানিয়েল তেৰণ, হেমসিং টিছো আৰু সঞ্জয় কিলিং প্ৰমুখ্য দলীয় নেতাসকলে সংবাদমেলত উপস্থিত থাকি নিৰ্বাচনী ফলাফলৰ সন্দৰ্ভত মতামত আগবঢ়ায়। মংগল ইংহি ৰিপৰ্ট, কাট নিউজ। সময় চুটি বাণিজ্যিক বিৰতিৰ। Chorol hoi pok chokor jinjin ta nang na. Igar koi, bong manai, vang serak tha ne pok chokor ong. Kopi pulo bong? Pi pulo te? Igar koi ne pok chokor elo ti menmen, dovai nangnam bidam tha ne chechak un-elo. Ajo apor dolo ke bong. Pharmacy chingkir lapu bonang ke. Dam langlang lo hi i, kelong beng puji mini. Pok chokor dovai nangpidun tha. Ladak ketok 24/7 open pu. Zero lo anteng pulo man. Nanglitum ajat apor lapen ajat arni le vang sitame nelitum Alon Medical Store ke 24/7 ingpu ponlo. Lahenlo Alon Medical Store, kechengsi Karbi Angbong pen kangpucheng pharmacy. Labangso pharmacy lake 24 into 7 ingpu lapen ajat adovai le nangji sita ladak longpon ikji. Lapen kelongle adovai nangli order pitang lote prapjin pen longpon ikji. Lasi Diphu Medical College and Hospital opposite Alon Medical Store along nanglitum tame humri iknon. Ansose kachiniji aphan aber kipi a-number along humri ik tame. Kona kulat si methang Karbi pindeng sumpot angpom pin kelong-etpo. Nanglitum lapuson kematha kesung doma? Jongsi do pulote matha nangne. Nanglitum humri iknon pindeng sumpot akulat along. Bangso akulat along nanglitum Karbi pindeng sumpot, pekok, pini, vampok, chepat, choihongthor, Karbi pe-um, lengpaikom, jamborong, poho, Karbi purse, jamborong so, Karbi brochpin, Karbi bag lapen gamsa hihri sitame long-etpo. Lapen bangso akulat nanglitum arnivang le humri sita ingpu ikji. Lasi prapjin pen humri iknon pindeng sumpot akulat Diphu Lurulangso Daily Market opposite Rangsina Sarpo Auditorium Hall along. Lapen nanglitum ka-order ji aphan la aber kipi a-number along humri iknon. বিৰতিৰ পিছত পুনৰ বাতৰি মজিয়াত। ৰাজ্যৰ লগতে কাৰ্বি আংলঙতো ভয়ানকভাৱে বৃদ্ধি পাইছে কোভিড আক্ৰান্তৰ সংখ্যা। সোমবাৰে একেদিনাই 39 গৰাকী ব্যক্তিৰ শৰীৰত ধৰা পৰিছে কোভিডৰ অৱস্থিতি। ভয়ানক কোভিডে দ্ৰুত গতিত সংক্ৰমণ হৈছে ব্যক্তিৰ শৰীৰত। তৎসত্বেও অধিকাংশ ব্যক্তিয়ে, বিশেষকৈ কাৰ্বি আংলংবাসীৰ ৰাইজে আজিৰ তাৰিখলৈকে গুৰুত্ব সহকাৰে লোৱা নাই, মানি চলা নাই কোভিড প্ৰট'কল। মুখত মাস্ক ব্যৱহাৰ কৰিলেও নিজৰ স্বাস্থ্য বা কাষত থকা ব্যক্তিৰ শৰীৰ কোভিড সংক্ৰমণৰ পৰা ৰক্ষা পাবলৈ নহয়। আৰক্ষীৰ কোপ বা জৰিমনাৰ ভয়তহে যেন নিৰুপায়ত পৰি মাস্কটো লগাব লাগে লগায়। অসাৱধানতাৰ বাবে কেৱল আজিৰ দিনটোতে 39 জন ব্যক্তিৰ শৰীৰত কোভিড লক্ষণ ধৰা পৰিছে। আনহাতে যোৱাকালি অৰ্থাৎ ভোট গণনাৰ গুৰুত্বপূৰ্ণ দিনটোত জিলাখনৰ অৰ্ধ শতাধিক ব্যক্তিৰ শৰীৰত কোভিড অৱস্থিতি ধৰা পৰে। উল্লেখযোগ্য যে মহামাৰী কোভিড আক্ৰান্ত এইসকল ব্যক্তিৰ অধিকাংশৰে কোনো ট্ৰেভেল হিষ্ট্ৰী নাই। গতিকে ঘৰত থাকিলেও সকলোৱে যিমান পাৰে ছেনিটাইজাৰে বাৰম্বাৰ হাত ধুই থকাটোৱে হ'ব উত্তম উপায় কোভিড সংক্ৰমণৰ সুৰক্ষাৰ। News desk report, Karbi news. বিগত বিধানসভা নিৰ্বাচনৰ দৰে এইবাৰো সংখ্যাগৰিষ্ঠতা বিজয়ী দল হিচাপে পৰিগণিত হ'ল বিজেপি। যোৱাকালি নিৰ্বাচনৰ ফলাফল ওলোৱাৰ পিছতে গঠন হ'ব লগা নতুন চৰকাৰখনত মুখ্যমন্ত্ৰী কাক অভিষিক্ত কৰিব তাকে লৈ চৰ্চিত ইতিমধ্যে আৰম্ভ হৈছে জিলাৰ সৰ্বত্ৰ। নিৰ্বাচনত সংখ্যাগৰিষ্ঠতাৰে বিজয়ী হোৱাৰ লগে লগে চৰকাৰ গঠনৰ দিশে আগবাঢ়িছে বিজেপি দল। পাৰ্বত্য জিলা কাৰ্বি আংলঙৰ মুখ্য কাৰ্যবাহী সদস্য তুলিৰাম ৰংহাঙে বিজয়ী পাঁচ বিধায়কক লৈ ডক্টৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মাৰ বাসভৱনত। এতিয়া সৰ্বত্ৰ চৰ্চিত হৈছে নতুন চৰকাৰখনত মন্ত্ৰী হ'ব কোনে? পুনৰ দ্বিতীয়বাৰৰ বাবে সৰ্বানন্দ সোণোৱাল নে অধিক কাৰ্যক্ষম বুলি ৰাজ্যৰ সৰ্বত্ৰ চৰ্চা লাভ কৰা ডক্টৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা। এই সন্দৰ্ভত বিজয়ী বিধায়ক ডক্টৰ নুমল মুমিন, দৰসিং ৰংহাঙে মুখ্য কাৰ্যবাহী সদস্য তুলিৰাম ৰংহাং আৰু লগত যোৱা সাংসদ হৰেণ সিং বেও সাংবাদিকৰ আগত প্ৰকাৰান্তৰে ৰাজ্যৰ নতুন মুখ্যমন্ত্ৰী হিচাপে ডক্টৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মাকে সমৰ্থন আগবঢ়োৱাৰ কথা কৈছে সাংবাদিকৰ প্ৰশ্নৰ উত্তৰত। তেখেতসকলৰ বক্তব্যৰ মন্ত্ৰী ডক্টৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মাৰ সহায় সমৰ্থনৰ বাবে পাৰ্বত্য জিলাত দ্ৰুত গতিত উন্নয়ন সম্ভৱ হৈছে। News desk report, KAT news. আজি অসমীয়া প্ৰাইম টাইম বাতৰি ইমানতে সামৰিছোঁ। ধন্যবাদ।